So nalpas main kakabsat iti mula nga madapa itultuloy mita medyo pangaldawon si mangpatmatan datay makan. So madamamat iti luto ni kumpadrek dito ayan ti abong kalapaw nga napintas. Kasi kakabsat kinigayem iti napintas nga kalkalapaw dito ayan may napintas nga kitkitaan ta saan may nga pukawon dagiti organic idi una nga panpanawon kakabsat. So adda pala ang kadagitoy nga gundaway dagiti kakastoy nga alalikamon me kalapaw rest house nga kunkuna tayo ti kunkunami mat ditoy kakabsat ket kalapaw ang rest house dagiti kakabsat taji rest house saket mapanagaran sa iti medyo high tech dagiti kakabsat kubo-kubo bahay kubo kasjay. So dagito italikamon ni kumpadrek ni salsalukat lang dito ayan iti atep iti kalapaw na agduduba dito kakabsat dagiti alalikamon buneng kas kada nyaman ita. Wen saan nga mapukaw idi kadaw yan idi una na nga panpanawon kakabsat ket dati di kumpadrek nakalawlawa iti inakumkumanen dito kintaltalunan kakabsat ditoy Kabiseria 4. Pingpinggam mo ungaw may digidi ka. Oh. Ay, nagiti kwarat tayo, nagito. Digiti kumpadre, digiti pagalalami ti dandanom iti kumpadre, agapo digiti dati nga pagalalaan tayo tanga ubog. Gamnot. Talat tanok ha. Ay, talat tayo ti kwamaon, tayo ti dipul maon. Wan, akino kwa dagitoy. Barupay dagitoy nga na aramid, siyempre. Kunat na rin datoy. Sukat ti danom na taw yan. Nagito iti dipul na kakabsat kinigayam mo. Naunag ada ti pambelt na. So dito iti location ni kumpadrek Maliuhyo. So kumpadre, umay ka kumamangan idyahin kumpadre ta dati naluto kaya nakaapoyak metay. Kisong rod, iya isdegan na kantol tatikwan. Ti masidad to yan. Hanggang agluluton tapno kasta ket hanggang luluto iti masidan yala anda kan tulat tatikwan kumurang ti danong idya kay aditi danong nga kwarto ni container wen kumpadre mayak to kadto kumpadre mangipan iti makan nga kwan nga diningding o komporme no nya di naluto dya hanggang luluton. Okay so ay won gam kumpadre Dajari kumpadre. Medyo kainitan. Ang kainitan na ta. Sige kumpadre ta na mga alat ko. Ay dadtagaya man kumpadre Kaya na pare gina itan. Nakapuyak bitay. Jeping kabungar di pare. Nayunam sapay. Manang. Nayunam tupay. Manak ata ako ha. Kayo gidi dagan ano sa ata ako. Sige pare. Oy kumpadre. Sige kumpadre. Oy. Dagito iti mulmula ng kapsat ita rubayan iti kalapaw na ada dagito kung kuna tayo nga anyatoy kalamansi. Ado iti kasto nga mula na dito rubayan kakapsat. So mapangkamin keta ada iti masiday-jay nga naisagana. Nga sida ni tangal daw kakabsat kin kagaya. So agsida kami basit siguro iti ada iti raman na nakon kunada. May kay manganan kakabsat kin kagayam. Na ka sisters ka brothers. Madaman iti panangan ditoy kinumkumanan. So lang tagin adayo kami kakabsat no kasta kita dahita kami diti teknik dagiti farmers kakabsat nga mangmangan tapno awang kano ti agkisinikil mangan. So ma-enjoy dahiti manganan dapay lagi jay kakadwami jay kalala da iti gulay nga salsaloyat kakabsat. So thank you very much manin kana kayo kakabsat kinigayam. Tingkay manin panagbuya iti sang kabasit nga inag in-share kada kayo na videos itatanga aldaw tina. God bless us all kada kayo amin kakabsat.